Miss Zoleka. Kamva ashutle lobona. Kamva. Yesapho. Kas. Hello. Yes. It's okay. It's a nice surprise. Bendithi ndike ndivele ndizonirhoba ndijonge uba niqhuba njani nina emva kwento yonke le. That's so nice of you, Kamva. Uqhawekazi is fighting for her life, Besibhedlela. Naziqhawe ideserve yonke le nto lena. Not after yonke into aseqhethe kuyo. Jonga, uzokuba right. We are going to do whatever it takes. So, we're ready for the interview yakho? Yeah, Mr. Lazarus. No, ready mna. Yeah. Ngingafumana futhi nje la msebenzi loya ingayibhede gift enhle kakhulu leyo funa. Hayibo ibirthday yakho ngomso? Oh, hayi namhlanje. Atendwano. Kodwa ke sikhethe ukuyimisa kancinci until uqhawe aze abe ngcono. No. The 21st only comes around once. During dark times or not, we'll celebrate. Even if it's just cake. And sizokucelebrate futhi uthanda ungathanda. We're not taking no for an answer. Yeah, now I can say, what's this thing is like 3 short stories. Engelsi ngokuzakeza. This is really nice. Unjani birthday boy? Jonga, bengangcono kakhulu nyani if ubusendlini. Sikwazi ucelebrate kakuhle yabo. And ke nabazali bakho bebecinga basenze something yabo celebrate kodwa ke ndabaxelela ba angicinga umbona omhlalo. Hayi, olikamva. Manje celebrate birthday yakho. Celebrate ubume. Jonga, and if this is over, might as well have one last party kaloku. Guys. Wathetha njalo. And nakhona kube kuthiwa yenzeka vele le party le. Bozofika kanjani ke? Abazali bami bangayenza iplan. Okay. I mean banemali and plus bangayifumana ne-day pass. Well, these machines can go on wheels, I'm sure. Come on, guys. What's the worst that could happen?